nou akeyir nou lider de Lalians, Sir Anerood Jugnauth, avek komie letan. Apre, li finn retourn dan larenn politik, pa par plezir, pa zis pou vinn get lintere personel. Li finn vinn dan larenn politik parski li kone sa pei la pe al dan le presipis. Kan li ti prezidan de la Repiblik, li finn atir latansion Premie Minis lor plizier size. Premie kiksoz inportan, li ti atir so latansion law and order. Pena dan pei. Zordi pena enn fami morisienn, Morisien ki kapav dir ou li santi li an sekirite dan so prop pei. Ena plizier problem li finn souleve avek le Premie Minis. A sak fwa ki li zwenn li, li dir ou wi, li pe pran aksion, li pe pran bann desizion, e finalman, zero, nanye, okenn aksion li pa pran, e pei azordi, li pe rant dan enn serk infernal, kot ladrog pe fer ravaz dan pei, frod, koripsion, ti kopin, ti kopinn, ou ale enn pake koumsa ena dan pei. Le hedging, nou pa bliye bann konsomater, bann kamarad veikil ki ena loto, lesans, lo diesel, li finn pran fer hedging, STC, li fer ou pey 2 roupi anplis lor sak lit lesans pou kouver fre Air Mauritius. E azordi ki nou pe trouve, Air Mauritius li o bordil de fayit, zot pe rod enn partner stratezik e tou bann dibien Leta, zot pe brade dan sa pei la. Be erezman, nou ena bann politisien de bonn volonte, ikonpri Sir Anerood Jugnauth, nou lider, Paul Bérenger. E a enn moman done, nou pe diskite dan nou biro politik, lide finn vini, kifer nou pa fer enn remake de 2000. Akoz sa nou dir sa lalians la zordi, enn remake de 2000. Remake de 2000, se lider lalians, Sir Anerood Jugnauth, ki pou al Premie Minis, e Paul Bérenger, 2 an kom Premie Minis. Parey kouma 2000, kan nou finn pran gouvernman, komie devlopman finn fer? Popilasion ti santi li an sekirite, bann fami, zot ti ena pouvwar dasa, e azordi ki pe arive? Lapovrete pe fer ravaz dan pei. Enn kote ou ena bann kopin, ti kopin, ti kopinn, lot kote finn donn incentive bann sekter prive pran miliar, fer hedging, fer pei fayit pran miliar. E lot kote ou trouve bann pov malere pa pe kapav zwenn debout. Malgre ki finn donn transpor gratwit, ena komie zanfan napa resi rant lekol aler, e nou ena enn gro problem de se kote la. Transpor nou pou gard li gratwit, me nou bizin rod le formil ki tou bann stakeholders dan sa pei la, zot kapav travay bien, ikonpri bann sofer taxi. Mo dan Flacq toulezour, kan ou get sa bann sofer taxi la zordi, li malere. Ena bann sofer pa pe kapav pey zot det, zot loan. E gouvernman nek pe donn sibsid lor transpor san ki gete bann etidian kapav vwayaze bien, rant dan zot lekol aler. Donk, ena problem partou. Lindistri touris pe fer fas a enn kriz. E si nou pa fer atansion, lindistri touris ena plis ki 30 miliar roupi de det. E zordi, indirekteman, nou ena 25, 30 mil dimoun ki pe travay dan lindistri sikriyer, pardon, dan lindistri touris. E bann lotel azordi, zot pe dir ou, ena problem, zot pe koumans lisansie bann anplwaye. La, resaman, nou trouv le bann sindika dan lindistri sikriyer avek Mauritius Sugar Producers Association, kot bann lindistri sikriyer ti pe dir bizin fer negosiasion separe, me erezman, inn resi trouv enn lakor kot kot zot finn ekart lagrev dan lindistri sikriyer, e sa lane la, mo panse lakoup pou al bien, e nou bann disik pou exporte atan pou nou bann planter, bann sikriyer, zot kapav gagn zot reveni. Mo fer enn lapel ek bann ti planter, pa negliz zot bann terin, parski nou kone 25 000 ti planter, zordi nou ena apenn 10 000 a 11 000 planter inn reste, zot finn negliz zot karo, e pri disik pe kontign ogmante lor marse Lerop, avek bann sanzman klimatik. Mo espere a lavenir, nou pou ena enn bon pri disik, e disik pe monte, mo kone, kontign plante, e ou pou trouve lavenir, touzour nou ankor ena dan lindistri sikriyer. Les mo koz enn de ti mo lor nou lerwa de Les isi, kouma tou dimoun konn li. Li lerwa li, li konn tou kiksoz. Limem inzenier, limem arsitek, li konn tou. Ena enn pon finn ranze dan Sint-Ann. Nou kone sa pon la inn kout 15 a 20 milion roupi. E dan sa pon la, ena enn pwa lour pa kapav fer kontour pou traverse. Ki kalite devlopman ou pe amene? Mo poz mwa lakestion, sa bann inzenier dan Traffic Management Unit, mo sir e sertin sa bann la pena enn lisans pwa lour pou zot kondir enn veikil pou gete si veikil la kapav travers dan sa simin la. Li danzere. Sa pon ki finn aranze la, li danzere pou enn pwa lour. E to ou tar, pou bizin fer sa simin la one way. E finalman, sa investisman ki finn fer la, li pa pou raport nou nanye, parski pa finn fer okenn planning. Nou ena la akote, nou finn fer enn lafwar, plis ki 125 milion roupi finn depanse. Nou fer enn lafwar dan rezerv larivier. E si sa pa ilegal, ki ilegal? Ou kan ou konstrir, li dir ou se enn reserve zone sa. Ou pa gagn drwa fer nanye, bizin gard green space, parking lor la. Gouvernman met 125 milion roupi pou fer enn lafwar dan bor larivier, dan rezerv, dan enn terin marekaze. E apre, kan bann pa finn konsilte bann stakeholder, pa finn konsilte bann dimoun dan Flacq, e apre, kan bann marsan finn met kes dan lakour, zot finn kase refer ankor, finn kout de milion de roupi. Par milion sa finn koute, e pa ankor ouver, pa ankor rant, zot pa ankor al ladan bann marsan, e zour pou ena enn siklonn, enn inondasion, lerla nou ava trouv sa rezilta la. Lerla ou pou kone dan Flacq, parski Flacq kot nou pe dibout la, dan leparaz, li enn terin marekaze, kan ou fer enn devlopman, ou bizin get bien ki kote ou pe fer devlopman. Donk, gouvernman inn fer sa. Sa se lekiltir di Parti Travayis. Kot zot gagne, zot ranze. La, ena enn renovasion pe fer dan enn magazin, pe fer so lantre lor trotwar. Kot District Council ete? District Council li sipoze get tou sa bann permi la. La mem kan ou pou ale enn tigit devan, ou pou trouve lantre lor trotwar. Ti ena enn batiman restoran, pe konverti li an magazin e zot pe fer so lantre lor semin dan piblik. Be District Council inn pouri. Mwa, mo finn fer prezidan District Council, mo kone. District Council finn pouri, ikonpri so bann ofisie. Zot pa kone ki zot pe fer. Zot fer bann marsan pey bann gro som, 10 000 roupi par enn latab. Enn ti malere marsan pe rod so lavi pou so nouri so fami, li kapav pey 10 000 roupi? 10 000 a 15 000 roupi. Mwa, mo kone 10 000 zot ti pe pran. E la, zot pe fer lafwar 5 zour par semenn. Si ou ena 50 000 dimoun, ti pe fer lafwar 2 zour, la li fer 5 zour, be ki li pou raport sa bann dimoun la kom reveni? E zot ena enn kantite fre. Donk, tousala nou bizin revwar. Mwa, dan sirkonskripsion, mo pe veye e mo pe atann lemoman propis. Nou pou gete a seki li konpatib, nou depans kas, pe pran kas, pe gaspiye partou dan sirkonskripsion e antie Lil Moris, pe pran sa fon NDU la, pe dilapide. E NDU, mo fer zot rapel isi, se kreasion NDU, se la, Sir Anerood Jugnauth, Paul Bérenger, ti dir ou pa bizin okenn disparite ant lavil ek vilaz, bizin fer bann devlopman partou egal. E finn kre NDU, sa bann la pe pran larzan NDU, zot pe gaspiye, zot pa kone kot bizin fer devlopman, kot pa bizin fer devlopman. Donk, vwala enn tipe ki kalite minis, ki kalite depite ena dan landrwa isi, e zot pena santiman pou bann ti dimoun, pou malere. Zot pena lintere a ker pou amenn enn devlopman kot tou dimoun kapav viv dan linite nasional, dimoun kapav viv bien dan sa pei la. Mo pa pou al tro long, me nou vinn la pou ekout mesaz lider MSM, Pravind Jugnauth ek Sir Anerood Jugnauth, lider Lalians. Sel kiksoz mo pou kapav dir zot, dan sirkonskripsion nimero 9, zot pa bizin intimide, zot pa bizin per, parski mo kone ena reprezay lor boukou bann fami, boukou bann dimoun dan nimero 9, e sa lamas silansiez la, zot pe atann le moman propis, ler kan pou vini pou vote, ou kone ki ou ena pou fer, e donn zot enn koreksion, enn fwa pou tou, nou gagn enn nouvo lekip. Sa lekip ki ete Sir Anerood, Paul Bérenger, se enn lespwar pou lazenes, enn lespwar pou lapopilasion. E nou pou amenn sa pei la a bon por, pou zot pou kit zot lanprint pou sa nouvel zenerasion ki pe vini, kot li pou fer bon pou viv dan zot prop pei an sekirite. Mersi, bann kamarad.